thakin a Topa maipha zong khawm in ah hih la sa khawm ni maw? Topa hong itna hoihnate kiciangtan ngei lo hi. A ding kei a dingin ah. Ka pilman hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om hi. Ka siamman hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om hi. tate, nangmah maipha ngah theih nang, nangmah nong itna guntui hi. Nangmah nong tatkhiatna, ngutkhiatna thute nong sansak manin na min siangtho phat ngen ung Topa. It pang lo na tate, hoih lo na tate, nangmah na hoihna puanpi tawh nong tawm manin kote mihoih mipha nong suaksak manin zong lungdam hong ko ngiat ung. Ko na tate maipha hong ngahsak tawntung inla, nangmah na itna guntuite pawlpi sungah, innkuan sungah, kote mimal sungah hong luangsak tawntung den ta hen. Tuni biakpiakna phatnate khempeuh Topa nangmah minthanna hisak ngiat inla, nangmah biakpiakna tate khempeuh, nangmah phatna tate khempeuh in nangmah khia panpaina guntuite, na thuphate, na hoihna thak tawh Topa nong dawn tuah a, thupha nong pia, nong hehpih ding in ka Topa Jesu min tawh thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leh, Topan thupha hong pia zel in ah, kal khat khit kal khat Topan hong kalsuanpih a, tuni October kha kal thumna a Topan hong zangsak nakpi takin ah lungdam hi cih thu a masa in ah pulak hang ei. Topan tuni a Topa min phatna a nei in a tate khempeuh Topan thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni eite tawh hong omkhawm thei Sia Tawng Khan Khual maw? Sia Khual hong dingto dia leh. Khatvei hong round dia uh. Hong kipei uh ka cihna maw? Lamah. A mu ngei pawlkhat om ding, bang ci leh 2011 in khatvei, 2013 in khatvei. Ei kiang Seattle leitang hong sik ngei khinsa hi maw? Tua hong paina tawh a thumveina hi ta hi. Sia Khual amah Charlotte ah, North Carolina maw? Tua pan a hong pai hi cih gen nuam hang in ah, lungdam mahmah hang ei. En Topa in ah tuni eite tawh a thu zakhawm thei ding bek tham lo in ah, zani sun thapai maw? En pawlpi thungetna zong, ta ciang nitak khangno hun ah zong nuam takin ah Topa in ah a tapa zang in ah Topa kammalte pulakin Topa kammal a za khin zong om khin i hih manin nakpi takin ah lungdam hi. Tuni hun khempeuh zong Topa in ompih ding a, tua khit ciang hih man tak ciang zong GUC Grace Unity Church ah zong tua paisuak ding hi lai. Ahih manin zong tua thungetna i kiphawk ding tua a kimasa in ah kipulak hi hang ei leh. Khutbetna khatvei pia in ah siapa muakna nei ni maw? Ahih ve leh mailam ah zong pai zel in cih. In cian tu-in ah pawlpi lam pan zaksaknate a sam hi pah ni leh. Ahih ve leh lungdam hang ei. In ah Pasian in ah nasemte, ama nasemte a hun hun in hong puak zel in ah, tun siapa Sia Khual zong tuni ei tawh kihel thei bek tham lo in ah, maikal ciangin zong Sia Joshua Lian eite tawh hun hong zangkhawm thei ding cih tua masa pen in ah kipulak nuam hang ei. In tua maikal hun gel na i pai mah in ah i cialpi vai ding khatvei kong post sa hi sam in ah, khatvei hong gen kik zal nuam ing ei. In tuzing bang bel, tuzing bang khah nuam lua kisa in ah, khawl kha liang maw, mi thum khawng lut khin dan hi tuak in ah, ken la na len lo in ah, sorry peuhmah ei ci hong thum masa nuam ing ei. In i cialpi pen ahih leh hong pai ding siapa hi leh Doctor Lian Sian Mung hi ding maw? In ah i nungkal khawng i cinya sa mah bang in ah, November 24, 25, 26, ni thum sung hi ding hi ci. Tua a nite hong gen hi ning in ah, thusin hun ding ahih leh sun 12 panin ah nitak nai 5 hi ding a, nitak an nek pen ahih leh nai 5 panin ah kipan ding hi hang. Tua ciangin ah nitak kikhop hun, hun zong nei ding hang a, nai 6 panin ah nai 8 kikhop hun hi ding hi ci. Tua a hun a kizasak hi ni. Tu tung pen i cialpi zong i cihcih dan mah a head a, a kizasak hi ciangin ah, den a siapa tung ka kigen sa lu bel kiliausak ding hi hang ci photphot e guai, a pai lo peuhmah pen kha khat val cutin a kigen ahih ciangin ah, in koma ciat kihel kim ciat ni ci hi deih man hi. In maikal pen Pastor Appreciation Day mate, pawlkhat tu hun ciang kipil tektek in ah, laimal zong kithei tektek hiam, thei khan kei bang ka muh cil dai hin, Clergy Day, Clergy Appreciation Day ci khat mu zal in ah, Tua khawng zong ei theih dan tektek mate, a Manglai a thei pawlkhat in ah tua danin kiphuak toto ci dih hi a bang hiam. Tua khat hi in ah maikal nipi ni, maikal mate, mai nipi ni pen Pasian in ah ei a dingin ah kha lamah zong hong makaih ding siate pahtawi ni mate, hun nuam khat zang ding hi hang a, bek tham lo in ah maikal nipi pen siapa i birthday tawh zong kituak hi mate, kum bangzah hiam khat cincin hi, kum gensak, 60 ni maw, 60 cincin hi, pawlkhat in ah i kum pen kigen nuam kha lo i cia maw. Siapa hong heh kha leh 60 cin hi, daizin khawng a ne khol nuam i om leh. Daizin khawng podium khawng kiging khol nop leh nuam takin ah zang ding hi hang cih maw. Tua ciangin ah Lai Siangtho mun i pai mate, James pen a cian a ngana hi in cin, tua pen siapa in ah hong teel ahih leh tua pen khawl phot dingin ah Timothy masa a lian 5 a neu 17, tua khit ciangin ah Hebrew a lian 10 le Thessalonica masa a lian 5 a neu 12 panin ah 13, tua bulphuh in ah hun kizang ding hi cih le, tua khit ciangin ah home cell pen Pa Hang Sian Kap maw, Pa Kap pite in le Saka maw, a kong long mi ya de ci dana siam mahmah i le tama ena a masa ina mate Pasian min phat nuam hang. Tena upapi pa gen maw, cialpi lawp mahmah hang mate, lawp mahmah na tawh cialpi pai ding hiang. I pawlpi in gel cih pen mate Pasian in ei a dinga khaici mate a hoih kha gal ding ahih manin ah vacation a neiten vacation la tang ni, innkuan ahi zong mate, ahi thei bang e tate tawh mate paikhawm ni ci a masa in hong zawn nuam ing. Ciang a nihna, ko nupite pen bangmah kicinna nei lo maw, gelsiamna nei lo, ahi hangin ah Topan hong hehpihna tawh ko teng in zong mate thungetna hi zong a na khempeuh mate hih zawhna bangmah neih loh hang, siate upate mah zong kingai ngeungeu maw, ki-aku ngeungeu. Ina den ciangin ah hun man khit ciang maw, tawmvei sung siapa bel siapa tawh hun zang ding ci-in ah hiang, sianu maw, siamahnu tawh om thei ding ahih manin upapi pa le lai-atpi pa zong kihel len la mate tawmvei kimu ni a ci mate, tua hong zasak nuam ing. Ina cialpi a ding na lawp mahmah na tawh e kha ding hanciam khawm ngeingai ni ci-in ah hong zawn ing. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Sang kei ngei maw? Kei, Topa hehpihna tawh Special Sunday te hong paipai mate. Mai kal ciang bel Pastor Appreciation Day hi na, mai sawn ciang pen Church Growth Sunday hi ci-in ah Special Sunday te hong gen nuam in ah, naupangte zong in ah Lai Siangtho khawng siamahte in ah hilh khawng a ngah kei leh, nu le pa in ah hong hilhsak un la. Nasia takin ah naupangte ni Sunday School ni mate, tua ni hi ding hi ci-in zong hong phawksak thak ing e maw. Mai kal sawn maw, mai kal le lo. November nipi masa tua hi maw, lungdam ei leh. Ai vel lungdam hang ei leh, tua i hun, tua sa ciang hong makaihpih, hong ompih Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Ai leh i thuzakte, i ciapteh kawmin ah thuman pha vive hi mate. In ah tu-in ah a banah pai ding hi hang. Tu-in ah Sunday School te a ding, naupangte a ding, ai na, melhoih nang, pil nading, cim nading, mailamah khangnote a ding hong makai ding vive, hong makaih ding vive, mipil misiam ding vive uh ahih manin ah, thungetsak dingin ah, Upa Pa Thang in ah naupangte a dingin ah thu hong ngetsak ding hi. Tua khit ciangin ah, sumpi donna a lamah pai ni in ah, sumpi don na kiging un la, sumpi don nadingin ah, sumpi don hun sungin ah, Nu Nuam le Lu Lun in ah amaute gel in Topa min phatna la hong sa ding hi. Tua ciangin ah, Piang in zong Topa min phatna la hong nei ding hi. Sumpi don sungin ah amau la dawng, tua la dawng nih maw, la dawng nih ci ni ei, in tua nei ding hi in ah, sumpi hong donsak dingin ah, Pa Nang Pu le Pa Pau in ah amau hong donsak in ah, Siapa in ah hong apsak ding hi cih tua ciang a pulak hi ni ei le. Tu in ah Pa Thang in ah thu hong ngetsak ding hi ei, naupangte a ding. I thuzakte ngak la hang ei maw taw, lawp lua bangbang hi ta leh Pasian in a thu hoih bekbek hong zasak semsem ahih manin ah Topa tungah i lungdam mahmah hi. In ah tu in ah Sunday school te na khan uah na pai nading thungetna nei nuam i hih manin ah pai ding khempeuh na vekpi in hong ding un la, hih panin ah thungetna ken a gingkhian nei ning. Thungen ni leh. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, ko na tate nong it a, tuni in ah zong nangmah in ah na thawhkik nite, Nipi ni zingsang hun hoihte cidam takin nong khanlawhsak khit ciangin, tu sun, tu hun, tu lai santak nangmah biakbuk siangtho sungah nangmah mainuai-ah biakpiaknate hong lui-in, lungdamna thute hong ko-in, lunggulhnate hong pulakin, nangmah min kong phat lai santak hun, hun tomno ka neihnate sungah kote adingin ah ka gam ding, ka go dinga nong piak ahi ka tu ka tate Topa mailamah nangma thu tawh hong khangto henla, nangma deihna bang hong nungta in, nangma gam kikek nading le dawimangpa gam a kisuksiat nadingin a kizang mi manpha vive a suah ding lunggulhna tawh nangma thute sin dingin a khantuam tekah Topa pai dingin ah Topa tu-in a hunte a zang ding hi ta hi. Tua ahih manin a hilh ding sia siamahte ahi zongin, a thungai ding ka tuno ka tanote mahmah thupha hong piaksak inla, nangma thu tawh Topa aw hong khangto in hong picingin, nangma minthanna kilangsak tunu hoih, tupa hoih, tanu hoih, tapa hoih a suak dingin ah Topa nong makaihsak ngiat ta in ci-in, Topa Jesu min suangin thu ngenin hong ap ung, hong sang in Topa Pasian aw. Sumpi dong ding le lasa dingte zong kiging pia vua le. Sumpi don nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Korin nihna a lian 8, a neu 12. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Tu-in ah sumpi apna. Siapa. Sumpi pen nih vei hong kidong ding maw? Khat pen i piakna ah i ken sehsuahte ahi zongin cit piaknate i piak ding hi na, khat pen tuni-a zinsia sia khual ading sunsia tunna hi ding a, in ei i hanciam zawh zahzah. Bang hiam cih leh amah zing a Thai ah a ciah kik ding ta ahih manin ah, in inn kim zong hong sik zo lo ding, hong hawh zo lo ding ahih manin ah, tua ama ading sunsia tunna hi ding hi cih pen pulak hang e leh. Khai leh thungetna nei ni leh, na sumte uh na hum un la, thunget apna ken hong nei ning. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, tuni nangmah biakpiak nadingin lungsim pumpi bek tham loin Topa, nong piakna sung panin a lian penpen ka sansa uh thuphate sung panin thumanna le cihtakna tawh Topa nangmah adingin na sumpi ahi sehsuahte ahi zongin, citpiakna, biakinn ading lawmbawmte ahi zongin, nupite khangnote hanciamna a tuamtuamte a kipanin Topa Pasian, tuni-in na nasempa Sia Khual Topa itna tawh niangtui man kipiakkhiatnate Topa Pasian nangman a thupha hong piaksak inla, a pia khut le khete nangman a thakin a thupha hong piaksak in, sepna bawlna kalsuanna khempeuh ah mapaina daupaina nei bek tham loin, na kamciamsa om mah bangin na vantung kongkhakte hong a, na thuphate buaksuk bek tham loin, sangin, zekin, mite in thupha ngah mite hi ve e ci-in muhna dong ciang na tate mimal kim tungah thupha hong tungsak ta in. Kong piak ding uh sum le pai khempeuh Topa Jesu min suangin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e leh, lasa dingte khut bengna tawh muak pah ni. Halleluiah. Kining kei ni maw. In Topan kal khat khit kal khat ama hoihnate musak inla amah tawh Topan thate hong guan zel ahih manin ah tua Topa tungah lungdam kohna in a la hong sa zel nung e. Ve aw Topa, hong hong kin deuh sam ve aw Topa. Hong it deuh hong kisam deuh ve, a zah tampi in hong ngai deuh ve. Nang tawh lo in kei hi thei lo ka deuh hi ve. Nang tawh lo in kei hi thei lo pha deuh hi ve. Topa min thang ngah ta hen. Ken minute 1 sung khawng Topa hoihna pulak nuam pak ing ei maw. A masa in ah Topa in ah tuni ciang nuntakna hong kawm in ah damna hanna phalbi hong tung ta, kei a ding a bangci dih a, tu lai a dam mahmah maw ci ni in ah Topa in ah phalbi khuahun kikhelna sungah Topa in ah hong cing kem in ah tua Topa tungah lungdamna thu pulak masa ing in ah. Tua khit tak ciangin ah, hih teci ka pan nop, hih home cell khawng pangpang khin sam ing in ah, ahi zongin ah hih biakinnpi sungah pang nai lo ka hih manin ah, a diakin ah, biakpiakna, tuiphum sung pan a kikhangkhia eimah bangin ah bangci dih a nipi ni biakinn kipai den ci in ah, tua tungtawn in ah Topa in ah ka biakpiakna a hong san lam koi theih ding ka hiam cih khat, tuma kum 3 lai khawng a ka lungtang sungah tua hong lut e ci in ah, worship khawng piapia mah, hiah, Pa Bawi khawng len mah. Ahi zongin ah kei ka biakpiakna hong san lam koi ci theih ding ka hiam, koi ci tel ding ka hiam cih tungtawn a Topa in ah a hong telsakna Lai Siangtho kammal mate, Pasian kammal tektek ahi, Pasian in ah Kaina kiangah, limtakin nang zong hih lecin hong kisang lo ding ahi hiam cih kammal tungtawn a ci in ah, mihing lam panin ah gen zawh loh, kicintak zawh loh tampi tak ei mahmah zong ki-um, mi in zong hong mu ci in ah Pasian hong tel pen. Ahi zongin ah kei lam panin ah bangci dih a kicing lah pipi mah, kei lam panin ah a hoih thei pen in ah kithawi a, kei lam pan limtaka ka hihna Topa in ah ka biakpiakna hong sang hi cih hih Piancil a lian 4 a neu 7na sungah Topa tua kammal tawh Kaina a hopihna tungtawn a Topa in ah limtakin ah nong hihna ka leh kicing hi kicing kei ci lo zaw in ah limtakin ah biakpiakna nong luina ka leh hong sang ing cih kammal tua hong kitelsakna tua tu in ah biakinnpi sungah thakin ah hong pulak hi nuam ing in ah, tua khit tak ciang tua la kong sak ding pen hong telsiamsak in ci in ah, hiah Pi Dim in ah deihsak taka online pan a mu khat hong khak ziau hi in ah tua tuni ka sak theih dan in ah hong sa ning cih tua hong gen ning ei, lungdam ei. Haksatna pi bang hong nawk hun ciangin, sorry. Haksatna huihpi bang hong nawk hun ciangin, cih nang thei lo mangbang ka om a, lungkhamna meipi bang hong nawk hun ciangin. Sorry, hong pan keng nung ei. Na huihpi bang hong nawk hun ciangin, cih nang thei lo mangbang ka om a, zel in. Hong telsiamsak aw, hong thuaksiamsak aw, ka nunna nang ahi hong zang in. Ka cin lohnate sang nong itna lianzaw hi. Ka nunna sung nangman vai hong hawm in. Ka telzawh loh thute ka tuahkhak hun ciangin nangmah hoihna ka muh nang hi zaw. A piangsakpa na hi, a gelsiampa na hi, nang bang a hoih ka To dang om lo e. Hong telsiamsak aw, hong thuaksiamsak aw, ka nunna nang ahi hong zang in. Ka cin lohnate sang nong itna lianzaw hi. Ka nunna sung nangman vai hong hawm in. Ka telzawh loh thute ka tuahkhak hun ciangin nangmah hoihna ka muh nang hi zaw. A piangsakpa na hi, a gelsiampa na hi, nang bang a hoih ka To dang om lo e. Hong telsiamsak aw, hong thuaksiamsak aw, ka nunna nang ahi hong zang in. Ka cin lohnate sang nong itna lianzaw hi. Ka nunna sung nangman vai hong hawm in. Ka telsiamsak aw, hong thuaksiamsak aw, ka nunna nang ahi hong zang in. Ka cin lohnate sang nong itna lianzaw hi. Ka nunna sung nangman vai hong hawm in. Lungdam ei leh. Ai ve leh sumpi donna le la ong sa ai tatate Topan awte ong zatsak semsem hen la, sumpi sawma khatte ai zongin a piakhia mimal kim khatte tungah Topan thupha hong pia hen. Kai le tuna a banah pai ni inah, a huam thungetna hong neihsak dinah Sianun hong makaih dinga, a huam thungetna i man khit tak cianginah, U Sum Bawi le group, tua cianginah Pa Lia Lian solo, tua ciang Nu Huai le group ci hei. Inah amau teng thum a kizom inah la a ngai ding hi a ngei leh. Tuna Sianun ah huam thungetna hong neihsak ding hi. Halleluiah. A huam thu nget ma inah, Topa min tawh kalsuanna, home cell ah zong gen khin a, khangno a zong tawm khat gen, tun zong tawmno khat hong gen nuam mate. Topa min tawh ZBCAWD te kalsuanna ah va kihel ka hi a, Topa in a thupha hong piakna muhnate le tawmno khat sharing maw, hong gen nuam ka hi hi. A masa in a Topa tungah lungdam ko masa ing. Thu hong ngetsak pawlpite zong, mimal khat cia zong pawlpi zongin mate lungdam ung ci-in a masa hong gen nuam. Tua ciangin a, a masa pen pai lo ding a, a sawm maw, kithukhualsak mahmah in a, pai kei le zong sum teta cih khawng tawh mi nih pha ung e, tua banga ngaisun pen ken pulak khol lo in a, a hiangin a, tua in a police siaman hong pulak ciang, aw, kei zong tua bang mah hi ka ci. A hiangin a, tu kum ah mi kua tua OB sungah hong kikoih a numeite maw, tua sungah kua pha ka hi uh a, tua le pai lo dingin a lawmte in a vanleng lamah lei kei in a kikhak ziahziah kei maw group sungah. Kei bel lawng uah khak lo in a, a pai lo sawm ka hih ciangin a, a hiangin a, makainu secretary nu phone sen a, siamah bangbang bang hia na vai, hong kihel lecin bang hia hong kih ciangin a, kei hong pai sawm kei veng aw siamah aw ka cih ciang, a bang hia, a bang vai nei na hia cih khawng a hong gen a, tua bang kihu hi in a, tua le ka lungsim khat ah bang hiam cih leh kisuang cih ka kisuang hi maw. Amahte kiangah bek gen keng in a, tua kong pulakna, a bang hang cih leh, a la kei lel ta hih zah dong ciang hong gen ding bel kei bang ka hiam ci a, kei le kei kiphawk in a, ka maizum kei e maw. Ka maizum in a, aw, siamah, sorry, ai, okay, lei ning in a, hong pai ning ngei ci a, gen pak in a, khensak pak in a, tua le amah lungdam mahmah in a, ka kua uh a kim. Tua tungtawn in a, bang hiam cih leh paina sungah Topa in a, reflection ci ding hia, tua tung panin a ka ngahna maw, ka phawk kikna thu tawmno khat hong gen nuam. EZC pawlpi Houston a pai hun a maw, pawlpi nih a ko pai. Pawlpi nih hi in a, AZMC Zomi, Agape Zomi Mission Church le EZC Emmanuel Zomi Church ci in a, Sia Lang Sawn Mung te le Sia Mangpi, Sia Mangpi min bang hia, Sia, a minpi bangbang hi. Aw, Sia, Reverend Kai Kham Mal maw. Amahte kiangah pai in a, ZBC, leitung bup piancil bel ci kei ni in a, ZBCA pian kum 10 val ta in a, action song pen a khatveina ka lakna uh, mi kikim zawzen in a, a kua a ka paina uh pen maw. Hong et tak ciang a, siamah no, a kua in a hong pai thei, a la lungdam huai e, cihna amahte in tha na ngah mahmah. Tua hi ciang a, ka ngaihsun kik tak ciangin a, aw, ci in a hi a, action song te zong, group song te zong hi in a, hih thumangna pen, zan a zong Sia Khual in gen khin ta in a, Samuel masa sungah, mate Saul in a thumang lohna hang a, i zaksa pen tua gen kei in a, thumangna, thupina pen, mate, kithumang liailiai, kithutuak leilei, thumangna, thupina pen Lai Siangtho sung i theihsa in a, Samuel masa a lian 1, Samuel masa 15 maw, 22, 23 sungah hi in cin, tua sungah ka phawkkhakna thu khat in a, thumangna hangin a, tua ka pai uh tak ciangin a, lungsimte mate, Topa mai-ah hoih, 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 mite in hong mu in a, no, a kua kim kithutuak uh ci, ci in a, mite in a tha na ngah kei. Mate, ko zong tua bangmah in a, zan a ka gen bangin a, action song bawl kei in a, pawlpi mite a tha ngah tha ngah lo pah in a, a tha ngah tha ngah lo, kon thei lo, ko bang tha ngah kei, ko kua. Tha ngah ci tak a tha ngah in a, Pasian hehpihna tawh maw. Tua ahih manin a, aw, thumangna khat a hoihna, mate, tua ciangin a khat le khat ko, hih bang a hotel ah tung in a, ki fellowship tak ciangin a, khat vei mah kikhawl thei lo, a hiang kimu, kithei, minister cih lam kiphawk hi a, kikhawl ngei lo in a, a hiangin a, tua bangin a kikhawl in a, kikhawl in a, thumangna in a, khat le khat kingem khiatna lungsim Topan hong guih e maw. A mawtaw tuang teng ci le, a nunga tung, a nunga thaingkhong nau a tuang ding pen kituh kei zawzen. Gari na mi nga a nuai a lum ding pen kituh kei. Kei, kei, kei cih khong ka cih ciang a, tua bang lungsim tua mate pumpu de, aw, khat le khat i ki-fellowship tak ciangin ah i kha zong kingai a, kiniamkhiatna lungsimte khawng khat le khat mate hong kineisak cihna ka lungsim khat zong tua zong nasia takin ah Topa in ah hong musak. Tua ciangin ah nihna ah unity ci-in ah kithutuakna. Tua hi ni ci leh, oh, hoih mah e. Mate, khat in ah gawngsawngte cih ciangin ah makaihte in ah tua hi cih ciangin ah, oh, hoih mah e ci-a kithutuak diamdiam in ah tua unity ci-in ah pumkhat, kithutuakna in ah pumkhat hong suaksak semsemna. Mate, tua ciangin ah thumna ah thumakna hangin ah bangci ding hiam maw, kitheihsiamna. Kitheihsiamna ka cih ciang khat le khat respect kipiakna ci ding maw bang kitheihsiamna maw. Tuate pen hong musak e tua a sungah, ka paina sungah. Nuamsa in ah, a pai lo ding nih, ahi ko siamah nih bang nuamsa lo a kisa a. Tua ciangin ah kha sungah kibual in ah suahtakna nasia takin ah ngah, mate. Suahtakna ngah cih khawng i lungsim ah suahtak cih khawng pen hong ngahsak na hi a, gospel ka paina uh sungah a lamdang in ah Topa in ah kei mahmah a dang teng zong a tha ngahna om in cin, kei mahmah tungah mate a thak in ah hong musakna, hong telsakna cihna pen tuni in ah lungdam kohna le hong thungetsakna, nong thungetsakna pawlpi ciat, a pawlpi ciat a pai khempeuh zong Topa lenggah hona a sem mate, Topa pawlpi kem cih khawng, tua ciangin ah assistant pastor cih khawng in ah ka kithawh in ah a vekpi in ah Topa min tawh mai kum ah zong nih vei mate pai lai ding hi a, tua ciangin ah mai kum ciangin ah Atlanta ah ZLCC ah zong numei khawmpi zong om lai ding ahih manin ah hanciam ciat ni. Kha sungah ahi zongin kithuahna sungah Kha Siangtho in na sem hi cihna pen tukum sungah, tukum ah zong ka paina munah Topa in a thakin ah hong lak a, Topa tua lungdam, paipih siamahte khempeuh zong Topa in a zang in ah, nuam peuhmah mate Topa mizahte ihnate lam phawk semsem in ah kithuahna makaihnate zong thu kimang dimdiam, tua sungah Topa itna mu semsem, tua ciangin ah Topa in ah hong kalsuan mu semsem hihna, thumangna a hoihna pen ka phawksan semsemna le tua gospel thu ah tua hong gen nuam ka hi a. Kong gen siam loh hi leh zong hong tel siam un la. Kei bang thangah lua kong gen ahih manin ah, kei bel thangah in ah, na thangah kei zong thangah un. Hi photphot ci ni maw? Tua in ah lungdam ei leh ci-in ah thu ngetsak hi zongin a kuamah peuh tungah Topa in ah mate, ei, kote hong piak zo lo, kote i bangci hong thuk zo lo thupha le lungnopna mate Topa hoihna a thakin ah hong musak ta hen ci-in ah, gospel paina tawmno khat hong gen nuam hi ing ei maw? Lungdam ei leh. Tun a huam thungetna pai ni in ah, thungetna, kei tua ngen nuam in ah ci a nei om leh hong pulak un la. Mate, pawlpi a ding ngetna bel i theihsa mah bangin ah, mai kha November ciangin ah Doctor Mung tawh cialpi i neih nading, a mut mualte zong Topa in ah hih biakinn i ngah zo kei zongah a lemtang pen Topa in ah hong gelsak mate, i vekpi in ah pai ciat ni, tha la khawm ni, Kha Siangtho in ah na hong sem ding hi. Mate, i nuntakna ah Topa in ah hong khel ding hi. Tua ciangin ah ordain a kong genna khat zong, biakinn pai in ah, biakinn i pai tak ciangin ah i kha a dingin ah ahih manin ah Topa tawh ki-fellowship na ahih manin ah ken bang gen hiam cih leh Topa, biakinn pai ta ding ka hih manin ah kei a dingin ah ka nuntakpih ding mate, Topa kammal hong theisak o ci-in ah ken thu ngen in ah, tua ah zong Siamah Dei Cing tungtawn ah ZBCA te in ah na gah kilo nuam hi, hi phot e, tu kum a i title pan maw, ei i masuatpi pen ZBCA in, John a lian 15na sungah tua na gah lo nuam hi, kilo nuam hi. Hih ciangin ah i gah, gah tampi kigah thei mah mate. Ko ka inn nunga singkung zong, apple kung zong gah a hoihte om banga a hoih lohte zong om ve. Pothote cihte zong om. Tua ahih manin ah Khazih sungah i gah ding pen a koici dan gah ding, Khazih sung mah om a, Topa mah om a, Topa sungah nuam a sate ci-in ah sermonte khempeuh tungah zong Topa in ah a thakin ah ka kha tha hong dim kik a, aw hi mah e ci-in ah, nakpi takin ah tha ngah ing mate. Tua mah bangin ah hong pai mimal khat ciang tuni nong kikhopna uh ah Topa kei a dingin ah ka nuntakpih ding bang hiam, Topa kammal bang hiam ka nuntak ding ci-in ah ki-ap lecin Sia GM Pau Pu gen bangin ah Topa Kha Siangtho in ah nang a dingin ah khum khat in hong ngahsak ding hi ci-in zong hong gen nuam mate. Tua manin ah tua Doctor Mung tawh cialpi bawlna dingte, Super Christmas mate, tuate, tua ciangin ah Special Sunday i neihnate, maikal ciang zong ka pa uh bang kum 60 amah bel cinya kei in ah, a tate na 10 vei bang gen tate pa. Na kum zong tua bel gen, gen non gen. Amah bel 60 ci a, kipahhuai mah e maw. A gen nuam lote sangin ah a gen hi man ah lungdam huai zaw. Hi in ah Topa in ah hih ciang nong tunsak nop tungah konkon lungdam kohna mate, sangpu in bel German te hong kiging un ci hi ven mate. A kiging nuamte hong kiging un la ci photphot ni maw. Tua tungah lungdam kohna Topa in ah ama hoihna hong muh nading mah hi lel mate, lungdam a ko ka hi uh hi. Hih ciang nong cidam in ah hong kalsuanpih, hong masuanpih Topa tua lungdam ung cihna zong hong gen nuam in ah maw. Tua zong lungdam kohpih un la, a dangte bel pawlpi sungah kha thanem, pumpi thanemte zong Topa mah hong phongtoh nading mate. Pawlpi vaihawmna khempeuh, home cell te zong, seni thungetnate zongin, khangno kikhopte zongin, nipi ni zongin pai tantan a Topa kammal mah mate. Nisim a zakna panin ah upna, upna panin ah nuntakna, faith and action hong pai hi in ah, i nuntakpih ngiat ahih nading tuate. Tua ciangin ah Sia Khual zong in ah a nusia a zi maw, a pawlpite zong Topa thupha a piak nading hi zongin, ama maban te zong Topa in thupha hong piak nading hi zongin, tuate zong Topa kiangah thungetsak ni. I thunget khawm nadingah kong pulak hi maw, tuate kei guak bel a ngen ding bel hi lo in ah, no zong lungsim tawh nong ngetpih ding uh a kong genna hi maw. Tua hi in cin, tua ciangin ah damlote zong Topa in dena gen bangah damna hong piak nading. Update a ngah nuam lo, a ngah nuam lo bang ci zen in ah, a ngahte, a ngah nai lote zong a ngah thei nading mate, a ut lote zong a ut thei nading. Thungetna vanglian mate, vanglian mahmah hi ciangin ah thunget, hih panin ah thunget ni mate. Tua ciangin ah tu laitak bel khualzin bel kuamah om sam kei inteh mate. Nung a khualzinte zong kima hong tum kim ta, Sumbawlte a kipanin ah mate, tu laitak bel khaipi om mate. Tua hi in cin, a dang a om kei leh biakinn zong Topa in ah hong piak nading mate. Biakinn hihte i et ciangin ah, Sia Pau Khai i gen ah, teng nga teng gu ei a ding hi lo, ei a ding hi lo ci-in ah, nung a ei i khawmpi i hih ding ciangah tua zah bei ding hi Siapa cih ciang, tuate ei ZBC ei a ding hi lo ci-in ah ka cih ciangah ei a dingin ah mihing muhna tawh tam man lua mate. Ahi hang Topa in hong pia thei hi. Na khempeuh Topa a dingin ah a haksa bangmah om lo hi. Upna tawh ngen ning ci zong hong gen nuam ing e maw. Tuate hi in cin, hih a pawlpi zong Topa in ah thupha hong piak nading, inntek pawlpite zong mate. Tua zong thungetna ngen in ah, i up kei leh i thunget laitak in ah Topa Kha Siangtho hong lak bangin ah ngen ngen ding in ah, i vekpi in ah lungsim kithutuakna tawh ngen khawm ni ci-in ah Topa min tawh hong zawn ing e maw. Thungen ni leh. Topa Pasian, lungdam ung Topa, na thawhkik ni, Nipi ni, siangtho ni, na sisan le na nuntakna phusa ZACC pawlpi nangmah in ah thupha nong pia a, Topa, biakpiaknate nuamtakin ah tu sun hun ah nong luisak a ka lung a dam hi. Topa Pasian, kum tuni kum 25 dong ciang ZACC pawlpi kum 10 val Topa nangmah nong kalsuanpih a, lungdam ung e. Ko thahatna, ko pilna, ko siamna, ko i mapan zawhna hi lo zaw in ah Kha Siangtho Pasian, nangmah nong kalsuanpihna ahihna lam Topa nangmah in ah nong phawksak semsem a, Topa nangmah tawh lungdam ung ko ung. Pawlpi Topa hong cidamsak inla, Topa Pasian, pawlpi nangmah in ah mailam ah zong Topa hong kalsuanpih ngiat lai inla, Pa Pasian, nangmah minthangsak le Topa na gam le tangzaisak Topa pawlpi ahih ngiat nadingin Kha Siangtho Pasian mah in ah Topa, Topa kote khut le khe in ah hong zang ngiat inla, pawlpi i ngaihsutna, gelhna, bawlna, sepna khempeuh Topa Pasian khut kilenin mapang khawm sem diamdiam a, Topa ka Pasian kalsuan khawm diamdiam dingin Topa Kha Siangtho Pasian mah in ah hong makaih tawntung in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, tham lo bek Topa, a diakdiakin ah Topa Pasian, kum tuni kum 25, tun kha nih bek nei lai ka hih man un ah, tua kha nih sungah ka sep ding ka bawl dingte hi zongin, tu kha sung mahmah a diakdiakin ah Pa Pasian aw Topa, nangma hehpihna tawh lungdam koh nadingin Topa ka neihnate uh hi zongin, Special Sunday te hi zongin Topa thupha hong piaksak in. A beisa hun tampi lai-ah Topa Pasian aw, lunggulhna tawh ka gelnate uh nangmah in ah thupha nong pia a, Topa, Doctor Mung tawh cialpite Topa nangmah nong bawlsak ding a, a mun a mualte zong Topa ka Pasian nangmah in ah a hoih pen nong piak a ka lung a dam hi. Mimal khat ciat in ah Topa Pasian, nangmah thute Topa za nopsa in, Topa nangmah thute za na dia lawp ngiat in, ka nuntaknate uh Kha Siangtho Pasian in ah hong lawng a, a thak in ah Topa nangmah Topa thu sungah nuamsak ngiat dingin ah thupha nong piak ding le hong pai ding Doctor Mung Mama zong thupha hong piaksak inla, a nuntakna Topa nangmah hong zang ngiat inla, a tuan nadingte ahi zongin vanlengte a kipanin ah hong tun dong ciangin Kha Siangtho Pasian in ah nangmah mah in ah hong kha inla hong tonpih ta in. Topa Pasian, tham lo beh Topa, pawlpi in ah Topa Pasian aw, ka neih lai uh hi. Church School Sunday te ahi zongin, kumcin meeting dingte ahi zongin, Topa kote mawhna khiatna le leitung mimawhte tankhia ding mi bang nong piak ding sawh ni pawite ahi zongin, kumcin, Topa kum thak dawn nadingte le Pa Pasian aw, gelh ding, bawl ding, sep nading khempeuh Topa Kha Siangtho aw, nangmah hong makai ngiat inla, na minthan nadingin ah Topa hong kalsuanpih in, thupha nong piak ding zong na khut kawm hong suk ngap ing. Pawlpi Topa nangmah in ah thupha nong pia lungdam ung ei. Pawlpi sungah Topa Pasian aw, a neu pen pan a lian pen dong ciang Topa Kha Siangtho Pasian nangmah thu suan nuamsa ngiat, nangmah biakpiakna nuamsa ngiat, na maipha zon nuamsa ngiat dingin ah a thakin ah thupha hong pia in. Kha dam lo, pumpi dam lote zong Topa nangmah mah in ah cidamna Topa, kha cidamna, pumpi cidamna hong pia in. Sangkah ka tate university pan a kipanin ah Topa Pasian aw, Topa preschool dong ciang thupha hong piaksak inla, cidam in ah Topa sangte kuan a cidam in ah hong kilehkik dong ciangin nangmah kha nuai ah Topa nangmah in ah hong ci hong kemsak ta in. Nasemte zong Topa thupha hong pia inla, o Topa Pasian, sepna bawlna ah Topa Pasian aw, nangmah hoihna a thakthak in ah hong musak inla, nasepna kawmkal ah nangmah biakpiaknate hong lui theih nading zong Kha Siangtho Pasian in ah a thakin ah Topa thupha hong pia in. Nipi ni Topa, Sunday ni off day a ngah nai lote in hong ngahsak ngiat inla, Topa Pasian na maipha zonna nuamsa ngiat dingin ah a thakin ah thupha hong pia in. Topa kote theih khah lo, kote phawk khah lo, innsung bangkua ciat ah haksatna a thuak ahi zongin, Topa Pasian a tuamtuam Topa Pasian aw, buaina nawngkainate om, Topa a thuak mite zong om kha ding hi a, tuate mahmah zong Topa nangmah mah mitsuan in ah tuate khempeuh tungah nangmah thu sungah Topa Pasian aw, Topa kilemthana le nangmah i Topa min tawh Topa nopsakna a ngah ngiat nading thupha hong pia ngiat ta in. Topa Pasian aw, nangmah biakpiak nading biakinnte zong ka deih uh hi Topa. Mihing lam pan ka et tak ciangin ah kua ding haksa ahi a, ahi hangin ah nang a ding a haksa bangmah om lo in, Topa nangmah kiang na khempeuh kicing ahih manin ah Topa Kha Siangtho Pasian in ah kua dingin ah Topa hun na sak le Topa pha na sak hun ah nong ngahsak ding le Topa thupha nong piak ding a, tuate tawh lungdam kona le Topa nangmah hoihna ka muhna ngiat ding uh hong hisak ngiat ta in. Itna tawh biakinnte hong zangsak hi. Innte pawlpite zong thupha hong piaksak inla, a lamdangin Topa Pasian, kote hih bangin ah itna hong khah hangin nangmah itna a thakin ah amahte in Topa Pasian biakinn pawlpi ah amahte i Topa Pasian aw, Topa innsung bangkua ciat ah a lamdangin Topa nangmah hoihna na musak ngiat ta in. Khualzin a om hi Khaipi zong ka phawk a, cidam in ah hong kilehkik dong ciang nangmah na kithuahpih lai in. Pa Pasian aw, Topa cidam in ah na salpa Sia Khual mah ko tawh nong kithuahsak dong pua lungdam ung hi. Nang in Topa Pasian tuni in na kammalte hong gingkhia dingte na tapa neltakin ah hong zang inla, thupha hong piaksak inla, aw Topa, hun man ciang zong Topa Pasian aw, a dang pawlpi ah pai a na kammalte pulak nai dia zong nangmah na kithuahpih lai in. A za ko a dingin ah ka nuntakpih ngiat ding uh leh Pa Pasian aw, Topa nuntakna kammalte le thuman kammal hih nadingin ah ka lungsim kongkhakte uh Topa Kha Siangtho Pasian hong hongsak inla thupha nong piak ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. A nusia pawlpi le innkuante zong thupha na pia ngiat ta in. Topa Pasian aw, hunte Topa nangmah a banbaina hi ciang nong kalsuan lungdam ung. Ka nget theih loh uh, mihing muhna tawh ka ngaihsut, ka muh theih loh uh, ka ngaihsut theih loh uh, Topa ka tel theih loh thu le la khempeuhte zong Topa pawlpi a ding, pawlpi aw mimal khat ciat a dingin ah Topa nangmah in ah hong behlap inla thupha nong piak ding le Kha Siangtho Pasian, tuni nangmah biakpiakna khempeuh tungah na minthan nading le kua dingin ah mimal khat ciat a dingin ah nuntakpihna nong hisak dingin Topa Jesu min tawh lungsim kithutuakin thu kong ngen uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei le. Halleluiah. Tuni ciang ciamnang pia Topa minthanna ngah masa ta hen. Tuni pen kei suan ni hi in ah, tuni ciang nong damnang pia Topa tung lam thu ko masa ing. Kikhop tua ciang pizza pia nuam in ah, kuamah gen khol lo surprise dan khat maw. Hi in ah, i vekpi a nong ne kimsak ding uh tua hong gen masa nuam ing. In ah, tua ciang, tu kha pen Pasian hehpihna tawh zong company kipat zawh a kum khat cianna tua zong Pasian tungah lungdam kohna nei nuam ing. In ah Pasian in lam hoih in ah kal sim zong kha sim ka sep ding hong pia mate, cidamna hong pia. Tua hi in ah mailam ah Topa'n hong zatsak semsem nang, Lialian ta le Thangpi ta le Topa'n thupha hong piaksak nang. Tua ciang tuni kong sak ding uh la uh zong short vat luai a hiang a, Mangpi tung ka lungdam mahmah, aman hoih ta na ngaihsak in ah hong hilh mate, hong sinpih ngiatngiat hi ci. Tua kong sak ding la uh pen Is He Worthy, amah a thaitan mate, a thaitan hiam cihna la in ah, phat suksuk in ah, a lai gelh dan mah le Pasian pen tua dan, tua dan ci a gengen a tawpna ciang phat tam mahmah hi cihna la hi. Ka siamtau kong san ung, Topa minthanna hi ta hen. Do you feel the world is broken? We do. Do you feel the shadow deepen? We do. Do you know that all the dark won't stop the light from getting through? We do. Do we wish that you could see it all make new? We do. Is all creation groaning? Is the new creation coming? Is the glory of the Lord to be the light within our midst? Is it good that we remind ourselves of this? Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave, is David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Is he worthy? Is he worthy of a blessing and honor and glory? Is he worthy of thee? Does the Father truly love us? Does the Spirit move among us? And does Jesus, our Messiah, hold forever those he loves? Does our God intend to dwell again with us? Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave, is David's root and the Lamb who died to ransom the slave. From every people and tribe, every nation and tongue, he has made us a kingdom and priests to God, to reign with the Son. Is he worthy? he worthy of a blessing and honor and glory? Is he worthy? Is he worthy? Is he worthy of thee? He is he worthy? Is he worthy? He is worthy. He is worthy. Halleluiah. Zo la mang lak hi ciang Kawl la hi zel lo diam a. Ina mete hi zong pen la lui mahmah khat hi na. Hi na khatvei ciang phawksak bang hiam cih leh, ei pen khatvei ciang haksatna khawng, haksa i sak khawng om le pen Topa min i phat ding pen kiphawk lo maw, kiphat zo lo. Ina ahi zonga bangzah ta haksa zonga i thuak, i ngahsa thuphate ngaihsun leng maw, Topa i phat ding vive hi ci mete, chimuan tabba si ci lai hi ei. ဒုက္ခနဲ့သုခနှစ်ခုကို နှိုင်းပြီး ချင့်ချိန် thupha piaksak ta hen. Group song a pa kai ciang ding suak ning aw. Hello. Ging veve. Ko teng zong maw group song. Tuni U Sum Bawi birthday la hi na, ama thusiamna mah tawh pizza zong kine kha ding ai cia. Group song sa ding zat ciang a lawp lua hi ta. Maw, ama ang hilh dandan, ama thusiamna tawh Topa min phat khawm leuleu koi maw na maw. Topa minthanna hi ta hen maw, hih pen zong Kawl lam ah hi. ကိုယ်တော် bang le. ကိုယ်တော်အတွက် ဖြစ်စီမည် mate. ကွဲပြားရောင်ခြည် ဖွဲ့စည်းတဲ့တမ်းမှာ မတူညီရောင်ခြည်လေးတွေနဲ့ စည်းလုံးခြင်းအမှန်ပဲ ဝေခြင်းတူတူ သမီးထဲသားချင်းသူ ညီအကူမောင်ရင်နှမတွေပဲ အတူလက်တွဲ ဒီကမ္ဘာမြေကို အလားသင့်မြဖန်ဆင်းဆုံးလေ နိုင်ငံဝန်းကို တိုင်းရင်းသွေးချင်းတွေ နေရောင်ခြည်ကို ဖုံးကွယ်စေမယ့် အနှောင့်အယှက်သိမ်းများ တနေ့ပြောင်းလဲမယ့် ယုံကြည်ချက်ထား ပေါင်းစည်းလာပါနေ သက်တမ်းရောင်ခြည် မိုးသားကောင်းကင်ယံလာတဲ့သီး အလင်းတစ်စက်ဖြစ် ဘုရားရှင်ရဲ့မေတ္တာကို အချင်းများအားဖြင့် လူတိုင်းသိစေမည် ကိုယ်တော်အတွက် ဖြစ်စေမည် ကွဲပြားရောင်ခြည် ဖွဲ့စည်းတဲ့တမ်းမှာ သူယုံလူလေးတွေနဲ့ စည်းလုံးခြင်းအမှန်ပဲ သွေးချင်းတူတူ သမီးထဲသားချင်းတူ ဒီကိုမောင်နှမရင်တွေပဲ အတူလက်တွဲ ဒီကမ္ဘာမြေကို လာသင့်မြဖန်ဆင်းဆုံးလေ နိုင်ငံဝန်းကို တိုင်းရင်းသွေးချင်းတွေ နေရောင်ခြည်ကို ဖုံးကွယ်စေမယ့် အနှောင့်အယှက်သိမ်းများ တနေ့ပြောင်းလဲမယ့် ယုံကြည်ချက်ထား minthanna ngah ta hen. A huam thungetna kicing takin a hong neihsak ahi sianu tung le Topa minphatna la hong sa a it a ta khempeuhte khempeuh tungah Topan awte, khut le khete hong zatsak semsem ta hen. Kai le tuna hi le tuni eite ai, tuni ai dingin ah Topan hong hopihna kammalte i Sia Khual tungtawnin ah hong zang ding ahih manin ah, Kha Siangtho le i Sia Khual i mawkna in ah nui kawm pian hiuhiau sa in ah, khutbetna tawh i siapa hun a pia hi ni in ah a tawpna ah, tuna a tawpna Sia Pau in ah hun zawh lungdam kohna tua hong neihsak ding hi. In ah i hun tua ciang hi phot ding, kei hun tua ciang hi. Pai mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Keima khiatna hi, hun pen hun khat ah tua lam thei leng tua tengah ngen lo lel mah ding a, joy u teng ngen ding maw. In ah Topa hong sawlna, okay, sorry. Topa hong sawlna. Okay, first of all, I would like to say thank you very much, every one of you. Lungdam maw, i vekpi in ah, hih dan a nong muak uh, siapa hun nong piak uh tham lo in ah, i nau birthday tuni suah ni maw, mengla si ron nei phit te. Amen. In ah teti khannate zong lungdam peuhmah ing maw, sia nun zong no tha na ngah kei, na ngah lo uh hang ken tha ngah mahmah ing ci, tua zong thupi sa mahmah ing maw. Ama paute man tha ngah mahmah lele maw, tua zong thupi e i nuntakna maw. Singapore pai lai a U Thang Malin Thang in ah thu gengen in ah, a nei a te a chet piah kei ta, kong kicin lawm pan, ken tha ngah mahmah lel ing ci e maw, ama pau pen. Tua dan mah in thupi sa ing. Halleluiah. I siapa zong kum 30 a phak a nih veina hi pan lele, tam nai kei mate. Kum 30 a phak khit nih veina hi lele. Amen. In ah, okay. Lungdam, lungdam. Tua hong gen kik ning in ah. Tua le tuni in ah i lungngaih ding thu pen gahpha, gahphatna. Aya, gahphatna maw, John. Na khol uh. Hihte khong ken len ngai lo kei ciang hong kisin tawm kei ning ei maw. So le, tua le hih lam hi le. Very good. Tua le simpah lel ni in ah maw. Father's glory, Pa minthanna mate. Okay. Ken hong sim ning maw. This is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciple. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keimah nungzui na hihna uh kilang ding hi ci. Tua le tun hih en pah lel ni ei. Hih sungah bang kimu hiam cih leh, nambat khatna, a tamzaw i nuntakna ah faithful ding, bangci dih a Pasian na i septe cihtak dih hi lele cih khong tawh kihehnem hi ve maw. Khial kei tua zong. Ai, hih Lai Siangtho i etteh cihtakna bek hi nawn lo. Pasian nungzui le Pasian nasem hi leh i gah lo phamawh. Nambat khat, bangci a leh gah tampi gah ding Pasian in deih. Amen. Tua ciang khatvei hong pai zel hi dan, khatvei hong pai zel hi dan lo. A gah mu ding. Pasian i deihna pen thu um mi i hih nak leh gah ding. Amen. Tua khat. Nihna bangci a leh, tua hi leh Pa min thang ding. Halleluiah. I gahte i Pa Pasian min thang pan ding. Tuate bangci a, eite zong ama i nungzui i hih lam a man mite in tel ding ci pan hi. Tua le nambat khat ah thu um mi i hih leh i gah lo phamawh. Nihna tua ahih leh bek Pasian min thang ding, min thang ding. Thumna ah tua ahih leh eite pen Pasian nungzui takpi i hihna kithei ding. Tua hi tuni i bulphuh maw. Tua le tua mun ah bang kimu hiam cih leh nambat khat ah gah ding, tabaw tu re, i vek a thukim hi a leh gah ding thukim. Nihna gah leng Pa Pasian in min thang ding, i Pa Pasian in a min thang ding in ah, aw hihte lamdang hi, Pasian in upi ei cih mi i muh ding kisam. Ahi a leh a thumna tua ahih leh eite pen nungzui takpi i hih lam kithei pan ding a ve. Tua ahih leh nungzui takpi mite gah ding, kei zong tabaw tu, nang zong tabaw tu, nang zong lungkim, kei zong thukim, nang zong thukim. Ahi a leh i gah ding. Nihna, Pasian minthang ning, nang zong thukim, kei zong thukim. Tuate, tua i teh, hih pawlpite pen Pasian nungzui takpi hi ve aw, ci-a mite nong mu dingin, Pasian nungzui hi lam mite nong thei ding ci mawk ve. Tua pen nang zong thukim, kei zong thukim. Tua leh koici gah ding? So, tua ve tuni in i ngaihsut ding. Halleluiah. Tua leh gah nuam hang e. Tua leh koici gah ding? Lai Siangtho sungah tampi um in ah, hih teng dih ve mate. Ka zuau. A pai hia? Ok. Tua leh, tua sungah gah theih nading tampi tak Lai Siangtho mun sungah tampi tak um e. Tua leh, blessed is the one who does not walk in step with the wicked. Na khol lo, kei zong ka mit hat khol kei lai e, hua zong mu pha lo. Ok. Hih dah, a Zolai in sim ni maw. I vekin sim ni, khat, nih, thum. Mi nuamsa in. Next. Ok, tuate. Amah pen lui tui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, gah thu gen ahia leh. Hobi, tua leh a kisuan. Tua leh tua hi na, tun na nang zong gah nuam, kei zong gah nuam. Ok, a masa in a bangci hia leh, a masa Pasian in a gah ding a hong deih. Tua hi leh Pasian minthang ding, tua hi leh mite in Pasian nungzui hi lam hong tel ding. Tua leh a tua thusim pen koici ngah thei ding hiam cih leh Salan khat sungah, Late khat sungah i et tak ciangin ah, a tampi sung panin ah bang gen hiam cih leh, migilote tawh kithuah lo ding, thu tuamtuam khawng mate, tua leitung thu tawh kikhen nading thu khawng tua sung khawngah nuamsa lo ci ngiat a ve. Ama i nopsakna pen Topa thu sun le zan in ah lungngai ding. Halleluiah. Tua leh i gahna theih nadingin ah bangci a leh Topa in ah, Topa kammal in ah, Topa thu mah lungngai ding. Halleluiah. Tua gossip te khawng lungngai ngai lo ding. Tua in tua ci, tua in tua, tua focus lo ding. Topa thu mah focus ding. Amen. Topa thu mah focus leng bang teng piang a leh, ama i nopsakna, ama pen lui tui luang gei-a a kisuan ci, tua leh a po ci maw, a kisuan ci. Tua leh a kisuan ci pen bawltawm ning a kisap hia leh? Yes. A kisuan cih nungsang bang i bawltawm lo phamawh a ve. Amah thu a po hi lo hi. Tua mipa in a kisuan, ama gah hunin a gah a ci a ve. Tua leh amah pen koi a kisuan ni, a kisuante gah thei pan a ve leh mate. Lui gei a kisuan ci. Gun gei a a kisuan zong ci. A cihnopna tui omna a kisuan a ve. Tua leh tui cih, no ka pa tawh. The word of God. Tua sungah i kisuan kul a ve. Halleluiah. Tua leh i gah theih nadingin ah Topa kammal sungah i kisuan kei leh kigah thei lo. Tua leh eite pen Pasian zong lungdam ding, zong gah ding, mite in zong Topa um tak uh ei, tua pawlpi mite thupi tak kei hong cih theih nadingin ah i gah nop leh Topa kammal sungah kisuan ngiat ding hi hang, ute naute. Amen. A lulu po hi ci lo a ve. Halleluiah. Bangci a leh amah pen lui tui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a ci. Tua leh lui tui gei-a om ding cih pen Topa kammal sungah i nuntakna kisuan ding. Nihna, tua banga i up leh, i kisuan leh a gah ci pan hi. Tua leh eite pen Pasian i deihna tu kum pen gah kum, i gah mite in a muh ding kum ahihna dungzui in ah, i gah theih nadingin ah ei pen Topa kammal tungah, kammal sungah kisuan ngiat ding. Halleluiah. Tua ve a thusim. Ama i thusim secret pen tua hi lel ve. A lulu a kigah lo. Ahia leh bangci, ama pen lui gei-a a po ci lo mawk hi ven. A po hi leh tabau a e. Amah le nature maw. Amah le amah ei bawl kul lo, bangmah bawl kul lo. Ina po ina gah hi ci. Tua le hi tengah amah a po ci lo ina a kisuan ci e ciangah i gah nop le i sep ding khat um hi. Halleluiah. Ute naute, tuni ina mite i gah a muh ding i deih le i sep ding khat um a, Pasian minthan ding i gah tawh, Pasian minthan ding i theih, i deih leh i sep ding khat um a, tuate gah hoih gah pha i gah na theih nadingin ah i sep ding khat um a, tua pen bang hiam cih leh Topa kammal sungah kisuan ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih teh na kisuante bangci pan a leh gah hi ci. Tua gahna i thupha teng bang teng a leh, tua a gah hunin gah a, a teh zong vul ngai lo singkung tawh kibang hi. Tua leh bangci lai, ama hihna khempeuh ah bangci. Wow, ama pai mahmah hi. Tua leh a gah i kisuan man i a phattuamna pen nambat khatna ah a lulua a gah hong gah a. Tua kha i gahte, ki-itna gahte, Lai Siangtho sungah gah tawh kisai tampi tak um e. Kha Siangtho gah cihte maw, tua teng khempeuh i neih takteh i dau pai pan a ve, i ma pai pan a ve. Bangci tua Kha Siangtho i gah cih pen ki-itna ci ven. Halleluiah. Gentleness, love maw, gentehna in ah lungduaina, ki-itna, bang teng a leh tampi tak maw, thuakzawhna, kitelsiamna, Kha Siangtho i neih takteh kitelsiam ta e. Halleluiah. Amen. Tua leh amah i gen nop thu pen tuni in ah Pasian in ah eite a gah ding bek kik ning maw. Ok. Bang hiam cih leh gah tampi gah. Halleluiah. Tua gah tampi gah theih nadingin ah, Pasian minthan nadingin ah, nungzui mi ci-in ah mite hong theihtheih nadingin ah i nuntakna pen i sep ding khat um a, Topa kammal sungah kisuan ding. Ama i nopsakna pen Topa kammal bek a ci hi. Hu a ciang dih a ciang ci lo hi, ute naute. Mihing le mihing i kithuah takteh ပြဿနာ um e. ပြဿနာ မရှိတာ မဟုတ်ဘူး။ Mihing a om nak leh ပြဿနာ um a ve. Sia Kam Hau in ah ပြဿနာ nei nawn lo mite na thei hia a cih leh kingaihsun kei pong maw, lawmpan misi e, misi e ci e maw. Tua leh ပြဿနာ i neih kei leh si cihna i leh lo ve. ပြဿနာ i neih lai leh hing cihna a ve. A hiang tua tengah bang tawh cawlhuah zo ding? Topa i kammal bek tawh cawlhuah zo ding. Halleluiah. Tua banah bang gen nia leh mi nuamsa cihte. Tua leh i pawlpi koi ci nop ding? Halleluiah. Halleluiah. Mi gilo cihte zong kuamah a gilo um kha nge, a hiang thu hoih lote zong lunglut lo ding. No ci ding e. James e ve maw, i bulphuh pen Jakob 4 sungah bang ci a, Satan pen na welcome ung ci maw, bang ci? Hawlkhia ding, nial ding, suimang ding hi lel lo ve. Halleluiah. Lau dek suai lo ding. Be ya mele. Halleluiah. Satan pen suimang ding, hawlkhia mang ding. Hong pai dih ven. Kilem lo na thu, ei, hihte kilem lo na ding Satan. Hong khem kei uh, kingah lo, ci pah lel dih e. Nial dih e. Na nial kei leh, na huang sungah gul khat hong lut leh, tua pen nang en ding in a welcome ci ding maw? Na huang sungah gul khat hong lut leh bang ci ding nang? Hawlkhia ding bek maw? That ding e, tua kei leh hong pet dih ven, hong tu dih ven. A gu hong zel dih si dih ve cin. Likewise, same thing. Thu ni thu ve. Tua tawh kibang in ah, Satan hawlkhia kei maw le ci lawm in hong zutzut ding in ah hong valtum dih ven. A sam ngian tawh. A ya leh. Tuate i pawlpi phattuam lo na ding khong hawlkhia mang dih e. Halleluiah. Pawlpi cih pen Jesu in a nuntakna pia a si tawh a lei, a nuntakna a luangpha mah a lei hi ven. Manpha sa lo maw? Tua pen manpha sa dih e ui. Siapa pawlpi poh sa zanzan lo ding maw? Takpi e. Halleluiah. Tua hi in ah tuni in ah tua leh i gah theih nading in ah hih teng tuni in ah Topa thu sung bek ah. Wow, Topa thu sung bek ah. Topa thu tawh kisetsan ni ute naute. Nuam hi lo maw? Pasian thu ka gen teh, Pasian thu i gen teh, Pasian sung i kizop teh nuam pan hi ei. Tua i kei leh a minam a kikhen, a beh a kikhen, a khua a kikhen, buai citak a buai nuam lopi. Kha Siangtho cih thar a ken zong nuamsa keng, Kha Siangtho in nuam a sak ding cih thar a. Ahi a leh minam kikhenna khawng ah wingin nuam ma pio ne nga rong ma pio bu hi maw ka ve maw? Kha cih thar a keimah nangawn in nuamsa nai keng Pasian cih thar a maw? Tua leh kha sung bek ah Pasian cih bek ah eite kithuah ding. Halleluiah. Amen. Hi in ah minute 3 minute 4 tang cian lai hi in ah tua pen pawlpi i bulphuh hi in ah tua pen tayaditana hi nai lo, kei kong puak tayaditana tun gen pan ding. Amen. Okay, kei a leuleu pen tuni in ah God has qualified us. Pasian in nang pen na qualify hi hong ci. Bang hang a hih Manglai a tel ka hiam cih leh qualify cih pen Kawl lai in zong om lo, ei lai in zong om lo. Kawl lai in ah thaitan si di ci pong maw? A ni sa sung maw? Ei lai in ah hong kilawmsak hi ci e maw? Tua leh hih tengah bang gen hiam cih leh, and giving joyful thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of the holy people in the kingdom of light. Maw, hih tengah bang ci hiam cih leh, okay, Kolose a lian 1 a neu 12na sungah Pasian in a bang gen hiam cih leh, and Paul in a bang gen hiam cih leh, huai ah ute naute aw, nasiatakin Topa tungah, i Pasian tungah lungdam ko dih ni. Bang hang hiam cih leh eite pen a kilawm lopi na qualify hi hong ci hi ci. Nang pen a kilawm lopi, kilawmte hong ci hi ci. A koici danin maw cih leh bang ci, amah in ah khuamial ukcipna panin ah eite bang ci a, hong honkhia hi ci. Ahia leh hong honkhia in ci. Tua leh Topa tungah lungdam ni, Pa Pasian tungah lungdam ni. Bang ahia i lungdam ding? Bang ahia, bau ma miau ya ma leh, a bang maw i lungdam ding? En dih ve, khuamial sungah a om eite pen a Tapa Jesu hangin ah eite hong kaikhia in ah, khuavak gamah hong tut in ah, hell a tung ding eite pen Jesu hangin ah hong lakhia in ah, vangam hong luahsak in ah, a nana a sisi a samsiatna tawh a nungta ding kimlai pen thupha tawh hong kaikhia in ah, tawntung manna munah hong tonpih hi ci mawk a ve. Halleluiah. In ah bang tham, bang ci leh, a it a Tapa kumpi gam sungah ci mawk a ve. Halleluiah. Pasian in ah eite pen, Paul in bang gen hiam cih leh, ute naute aw, Topa tungah lungdam ni. A kilawm lopi qualify hong ci ta zen ve aw Pasian in. A koici dan maw? Nang leltak bangmah hi lo. Siang gen mahmah leng, hell a zuan ding kimlai, tua pen a Tapa tawh hong tan ta zen hi ven. A kilawm lo tua pen kilawmte hong ci hi ci mawk a ve. Tua i sep ding bang, Topa tungah nasiatakin lungdam ko ding. Halleluiah. Topa tungah lungdam den ding. Bang hang, samsiatna panin ah thupha, sihna panin ah hinna, khuamial gam panin ah khuavak sungah, hell panin ah vangamah. Tua bangin ah ei pen, ei sep kul lo in ah, a Tapa in ah hong peisat khin, a Tapa in ah hong thuak khin, a Tapa tawh hong lei khin ahih tak ciangin ah ei sep thei ding bang om? Nasiatakin ah i Pa Pasian kiangah lungdam tak i ngei ci-in ah Topa phat den ding pen lawp mahmah ding, biakinn a pai ding pen. Halleluiah. Ei sep um lo hi ven. Sanggamte khat pen bang piang hiam cih leh, tanaute khat i Kawlgam a Chin hong bang khat tak ciangin online ah hong awng, tun leh na thei uh hiam, tun na thei uh hiam, tun na thei uh hiam? I Kawlgam ah nidang lai-a zu in ah i khemkhem teng, tua ci, tua ci teng, tua teng, tun i mite in thuak hi ci kei. Tua pen Topa in ah kei hong hopih, kei zu in ah kamphen e, upi American pai ding teng kei a len ka ve. Mi mawkmawk nong sak uh leh mi mawkmawk hi lo ka hi maw? Cuara ro maw, bu nen ne pa pa in le pa me a cite bawl dan maw? Hi na, supervisor kei, kamphen supervisor. Kamphen mawkmawk hi lo, a kamphen dingte a teel e. Na Mangpau a man hiam, a siam na lai gelh ci khong kei, tuate khong a teelpa ka ve, mi mawkmawk nong sak uh leh maw? Ina a thu ka gen nopna tua sungah kei ka lut tak ciangin a thu thei ka ve. Hi na, a taktak a maw, UN tawh hong pai teng khut lam sin vua. UN tawh, a lung ba ve no, a lung ba ve. Hi na, tua leh UN pen, zuau khem tawh America tung dan ang kigen e. Na theih dingah, nang in UN na zuau khem thei ma pekin ah, hih America in ah, UN te tawh kithuah in ah, leitungah UN na ngah theih nadingin ah, bang kisam hiam cih leh, minam hanga bawlsiatna, bata hanga, biakpiakna hanga bawlsiatna tampi tak om, tua nih bek kong gen ning maw. Tua sung panin ah nih tawh, tua tegel tawh na kingih leh nang pen UN hong kilakna gam sungah na pa leh nang pen a qualify na ve. Halleluiah. I tel hia, ka cih i tel hia? 1 minute, 2 minute. Okay. Tua pen bang hang hiam cih leh, nang i nuntakna ah zuau khem a la hi lo in ah, nang pen lak ding sayin sungah hong kihehpih khin, qualify hong kicih khin ciangah, nang na pai ciangah hong kiletkhan bek a ve. Tulaitak ka nu galtai, tun ah Tamu a tai leuleu, tun Tamu khawng, Tuikhal khawng, ka nu khawng Kawlpi dung teng e. Si chong thu mai ci. Kitai ngeingai e. Tua leh, galkapte i bawlsiat hanga, UN ngah khem a, ngah ahih leh, a man ngel ve le. UN a ngah uh hia? Ngah lo. Bang hang? A hehpih dingten hehpih nawn lo. A la dingte um nawn lo. I Pu Trump in mangpha ci tai cia maw, kitat nai lo e maw. Bang hang? Tua leh, galkapte nong bawlsiat hanga a kingah hi lo ve. Hong bawlsiat lo hanga zong a kingah hi lo ve. A la dingte na, ei pen hehpih a gamah mite na mi simmawhna kideidanna om hia leh i gamah. Kei cia cia, kei ko gualgualte, siapa gualte bang pen, buchohci pen sian la ding hi ta ve tun, amah tatta zong a ngah nai lopi. Take. Zathu. Tapidaw i hihna bawlsiatna om hia leh, Tedim khawng a singlamteh kipuk hi ve. Tua pen gen lecin hong kiman, hong kithat dih ve. Kitat nai lo. Tua leh biakpiakna tawh bawlsiatna om hia? Om a ve. Tua ciangah tua a bawlsiate pen a mat uh teh America kumpi in thei in, tua leh hih mite hehpih huai lua ahih teh bangbang in zong la ni, ci-a hong kila hi lel a ve. Tua pen nang zong kithei bek kei. Tua pen bang koi ci lak a leh, tua pen nang i nek ding, kei i nek ding pen pek khat pek nih keisa hi lo. Ta dollar na dollar keisa mah uh, millions of money. Tua teng nek ding pen koi pana hong piang, gam mite na a khua ul tawh, a khuasa tawh a lawh ngekngek tax a piak a ve. Tua tax a piak sung panin ah mizaw migenthei nang bang kei bangte angvan ni, hehpih ni ci-in ah tua tengin ah kumpi a thet luat tawh, a luat tawhte, Kawlgam mi, khamtung mite a gam uh a kibawlsia hi. Biakpiakna hangin ah, tapidaw ahihna hangin ah, khamtung mi ahihna hang un ah kideidanna om hi. Tua ahih teh la ni. Tuate i lak ding leh pek khat pek nih hi lopi, million dih hi ven, bang cih ding, kikum ngeingai. Ok, pass ni. Tua sum pen tua leh nang i hong kilak nading, ei hong kilak nading sum pen vantung pana phulululu ca hong kia hi lo. Gam mite i nasepna a khawn thek ah, tax thek ah, tua sung pana a khua ul kai liang ah a sep uh a, nang a ding leh kei a ding ah nuam het lopi. Ka zi tawh ko nasem, nasep hanciam mahmah, tax tampi tak pia, kum beite zaw lai. Na mahmah hi lo maw? Tua ta tampi tak neiten tua food stamp khong ngah hi maw ka ve. Mataya bu tale kue, ci pong bawng ni no, Kawlpau ci ni tua pen. Thun mang lel ni Kawlpau khong zong maw. Nang nop lo hi ven. A hiangin a kumpi na tua ta tampi tak a neihte kihehpih a ve maw. Thaitan lo la. Ba sai le. Bang hang kisai. Kei thalawhsa ken ka ne ke. A hiangin ah ta nei ahih teh amau zong a income le a tate nek ding kituak lo teh pe ni ci-in ah kumpi in a khensat in a kipia ve. Tua leh nang i lungdam ding pen bang, ei i lungdam ding pen bang. Refugee khawng a tung hi-in a kiphasak luailui lo ding e. Maw, America tung kuakua hi lel kibang lel e. Pawlkhatte ei pen dohkhahte ci. Tua leh a dangte dohkhahte lo maw, na Kawlgam a dohkhahte, na dohkhah lian lua ciang America tai na ve leh. What is the difference? Kia bang, bangmah kilamdang lopi. Refugee a cih, refuge a cih pen beel cihna ve. Tua leh i pu i pa gam maw America, a vek a gam beel e. Hong kihehpih mana hong kitengsak hi lel a ve. Amen. Tua i theih ding kisam a ve. Tua ahih manin ah tuni ute naute, i nuntakna ah eite tun theih nadingin ah a piakhia, mivom, mikang, tuate in ah a tax sung panin ah eite hong angvan nading a thei lo het lo mi hi lel ve. Amau tawh ei bang kisai, kinaksai lo hi ve hang. Ahi hangin ah hong it un ah, hong it un ah, hong angvan un ah, hong lainat un ah, bangbang hi zongin i sum, i thalawhsa sum panin amau nek ding dawn ding la ni ci-in ah eite hong lak tak ciangin hih gam tung ve. Tua leh i sep ding bang, nasia taka mivomte tungah lungdam ding, nasia taka mikangte tungah lungdam thei ding, nasia taka America kumpi tungah lungdam thei ding, limtaka om ding. Amen. Tua leh i gamah Pasian kipia thei lo ahih teh, i gamah hong kideidan ahih teh, cia hong kila ve maw? Tua leh nang deidanna pana, deidan lohna gamah hong kitut khin a, hih deidan lohna gamah tung napi-in ah mi na deidan leh tua ciangah nang a zuau hi pan na ve, a gina lo na ve tua panin ah. I tel hia? Mi in ah hong deidan hi. Kawlte in hong deidan hi, i tel mahmah ding ah, hong kideidan takpi a. I la, mat pungtin ah, ba min sawng sun te miu hi pah lian a ve maw? Tua bang hong kideidan in ah, hihte hehpih huai a gamah kideidan in ah, mun zong ngah zo kei uh, zong kisimmawh i cih la ni in ah i gam kideidan lohna gamah America tut ni ci hong kitut khin. Tua pen nang hih gamah tung in ah mi na deidan lailai leh tua pen tetsa phauh na ve. Mi zuau na ve. Tua teh nang a zuau hi pan na ve. Amen. I tel hia? I gamah Pasian kibia thei lo, man takpi e, ko Sia Pau Sen tawh khat vei bang inn ah bia thei lo ding ci. Tua leh inn lam nading, biakinn lam nading permit khong tin leng la kingah lo. Hong kikhelbawl e. Hong kideidan e. Biakpiakna tawh Kawlgam ah limtak a biak kipia thei lo. A biakinn lam nading la permit bangmah kilo. Ahi thei bangin inn la bia leng la ပတ်ဝန်းကျင် ဆူညံတယ် kici. Pasian kibia thei lo a tomin maw. Tua Pasian kibia thei lo i ciangin ah hih mite Pasian bia thei lo i ciangin ah la ni in ah i gam ah luat luat lat lat, luat luat lat lat maw. Sawt nai kei tua luat luat lat lat zong maw. Pasian bia ta hen ci-a hong kila ve. Tua ahih manin ah nang pen na gam ah Pasian bia thei lo na hih ciangin ah America gam ah Pasian suak taktak a Pasian bia dingin ah nang kipuak a, Pasian na biak kei leh mizuau na ve. I tel hia? Pasian bia thei lo, limtak a suak taktak a Pasian bia thei lo ahi teh, luat lat takin ah suak taktakin ah i gam ah Topa phat ni, phatsak ni, biasak ni ci-in ah, ahi tengah nang i case pen limtak a Pasian bia thei lo pa panin kilakhia in ah, Pasian limtak a bia thei nading mun ah tung napi in ah na biak kei leh tua pan nang pen mizuau hi pan na ve, migina lo hi pan na ve. Tua ciang na nasep ding bang? Topa limtak a bia ding. Halleluiah. Israel minamte saltanna panin ah, Exodus chapter 8, Paikhiatna a lian 8 a neu 1. Okay. Bang ci a leh Moses kiangah Pasian in ah Pharaoh kumpipa kiangah pai in, ka mite sal panin ah suaktasak in, paisak in, tua hi leh kei hong bia thei ding hi ci bek a ve. Pasian in ah eite pen i gam pan a hong lakkhiatna thu pen amah limtak a a bia ding a hong deih hi lel a ve. Halleluiah. Hi na sehnel gam ah zong, Kanaan gam na tun tak uh teh bawngnawi le khuaizu luang ding teh, bawngnawi koici dawh ding, khuaizu koici dawn ding ci lopi. Sehnel gam ah zong amah koici biak ding mah ci e. A paikhiat in zong koici biak mah ci e. Tua ahih manin ah ute naute, gen nop tampi tawh, 10 minutes, okay, one more things. Ahi hangin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Joseph le a sanggamte pen Egypt gam mun dang a kialpi a tun laitakin ah, Egypt i hauhna, Egypt i ansal pen let liang a tua tengah Joseph in thu nei. America bawh di khe suin, tu laitak bang le America maw, hau ci taka hau, hau ci taka hau. Tua sungah Joseph pen in ah a sanggamte la in ah Goshen a kicih mun, Egypt gam ah zong mun mawkmawk hi lo. A dul mahmah, lo no, tuidam luanna mun ah, a hoih penpen mun ah a unaute koih a ve. America maimai hi nai lo in ah, America gam a hoih penpen Seattle gam ah nang koih a ve. Seattle khong mun hoih mahmah hi lo maw? A gamteng tektek ko bang hong eng mahmah e, no pen standard khat a sang dan a om mawk a, kong gen ning la ka thangpai ciah a gen lo bek hi na maw? Hong kiphasak mawk leu cin. Take, yu miu mau bu di miu di a. Ko lam a bang tua da, tu ma kum 10 lai dang tung, Malay pan a tung in a, Raleigh tung mawk ciang a, gamlak a hi mawk a cia bangmah la om lo da, a tate nu Malay ciah ni tu ma man ci mawk ci ven. Tua leh i gen nop thu bang. Okay. Tua zawnna panin a Pasian in la in a, Egypt gam nangawn ah pen a hoih penpen mun ah, Goshen ci maw, a Mang lai in Goshen tawh bang kibang sim zen ka ngaingai le maw. A Kawlpa in Goshen ci maw. Tua pen a hoih penpen mun ah a u a nau koih in a, ahi hang a tawpna teh Israel minamte bang tang a leh, bang pia tua leh, saltang. Aya pa aya pia maw, Israel minamte Egypt gam bang tang? Bang tang? Ame ya bu. Bang tang ua leh? Saltang ci vo. Bang tang a leh? Ya. Gam nuam mahmah tungin a saltang hi. Tua pen a thu mah ve. Tua pen scholar, Bible scholar ten a et tak ciangin a, Joseph te innkuan Egypt gam a tun pan, a tun a kipanin a, Mosi in a Paikhiatna 8 sung panin a, a hotkhiat a Topa in a kei nong biak theih nadingun va ci-in a cih ma pen study a kibawl teh Pasian phat uh hi cih kammal om lo. Okay. Gam nuam penpen tungin a, gam nuam penpen sungah a nuam penpen mun tungin a sal ngah mawk uh hi. Why? Bang hang? Pasian phat uh hi ci kammal khat zong kimu lo. America ne mataya ne cum sia tua me. Na up kei leh Pasian phat loin um ve. Sum i sal maw, ingthawng yi i sal maw, kilem lona i sal maw, ei yi maw, wa cin sal maw, depression sal maw. Tak he biora, ka takpi e. Halleluiah. Gam nuam mahmah i tun hanga a kiluatlat hi lo. Pasian na phat kei le saltang nang hi lel ve. Halleluiah. Tua le tuni i suahtak theihna ding bang bek um a, sal panin ah i suahtakna ding Topa phat ding. Halleluiah. Tua hi leh hihte hong cina mawk le sum lah um lo bang ci ding? Medicaid pe ni. Wow. Tua le hihte a tunute koi inn ah umsak mawk ding? Apartment sapsak ni. Hihte sangkah ding a tate la tamta buang ding, koici sangkahsak ding, kuan pe ding? Education free pe ni. A tate hong suak ding hun khatte ko zong human right hong ci ding in a kumpi suak nuam hong ci mawk le bang ci ding? Suaksak ni. Tua ve. A khansak khon. Tua rong cianga hih gam in eite hong angvan ve. Tua le nang i sep ding bang? Kilawm kei lua ing hih gam aw. America aw cina lungdam taka, nasia taka kumpi tungah lungdam ding, mivomte na muh le thupha pe ding, mikangte na muh le thupha pe ding. Hih gam mite na muh le amaute tax sung pana eite hong kisam hi ve. Tua ciang amaute thupha pe dih e. Hong gen ning maw? Mi gina lote in lungdam thei lo hi. ရိုးရိုးလေးပဲ။ အပေါစားလူက ကျေးဇူးတရား နားမလည်ဘူး။ အဲ့လူမျိုးက မကောင်းစားဘူး။ Very simple. Tua bang mihingte lawhcing ngei lo. Lungdam thei ding. Halleluiah. Tuni a kipan na ngaihsutna khel in, aw, hih mivomte hangin ah, hih mikangte hangin ah, hih gam mi hangin ah, hih kumpite hangin ah, Donald Trump poh do zanzan lo ding pongmawk. Kei nak zum mahmah. Deih loh Donald Trump pen ci kei pongmawk e, Zo pawlkhat maw. Pastor hi lailai. Ka lungsim ah lah Donald Trump hi bang hiam khat gen nawn kei ni, tua bel pulpit tung ciang kilawm kei maw. Thupha pe ding. Donald Trump zong na deih kei le thu ngetsak ding. မင်းအလုပ်က ဒါပဲရှိတယ်။ I sep thei tua bek om ve. Tua le i gen nop thu pen bang? Topa tungah nasia takin ah hell a tung ding kim lai. Pasian thugen khat in ah bang gen hiam cih leh, ka tunna takpi ding ka theih tak ciangin ah Pasian phat loin ka om kei hi ci. Ka tunna ding hell ka theih tak ciangin ah ci, Pasian phat loin ka om thei kei hi ci. Na omna ding taktak pen khamtunga gatam gathuk zong a kham lote hi lel ve. I ci ni man taktak i theih takteh America kumpi tungah lungdam lo thei lo. Amen. Halleluiah. Hi in ah tuni i gen nop tam a lang zong, seh thum sua seh nih zong gen na khai nai khang in ah phamawh kei. Officially pawlpi min tawh hong sam kik ni uh teh, lamen leleng. Halleluiah. Pawlpi min tawh sam uh leh vanleng letmat khong leisak ci ve aw. Tua ciangah dente Sia Pau kiangah ci kei, dente ka vakte pawlpi min tawh vakta ning. Thaite zong pawlpi min tawh na ciah ning. Halleluiah. I ki-it man hi. Amen. Pasian hong sik den hi. Amen. Hi in ah tua le i gen nop thu pen bang? Aw ute naute, aw Topa tawh. Tua le Samuel sung bang sim man nawn lo i ve maw? Leivui lam pan a hong lamkhia, mizawngte leivui lam pan a hong lamkhia, mi tangsamte, mi genthei, mi gilkial dangtakte ninphual pan hong domto a, milian mimangte tawh hong tusak a, aw, tuate a vanglian mahmah tokhum tungah hong tusak hi ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang Kawlgam ah zawng i ciah i tate sang hoih koih zo lo. Tua ahih manin ah hong kilai na hi a, sang hoih gige na, na tate. Kawlgam ah a cina le naupangte a ding Medicaid nei lo. Kem zo lo i ciah hihte nga naupangte 18 a phak masang ciah i income tawh ki-en in ah kumpi in tavuan la. A nek ding a dawn ding WIC a cih mah um e. A nek ding a dawn ding kumpi in food stamp pia. A nek ding la kisam nawn lo a, a ciamma i la kisam nawn lo a, a pilna ding la kisam nawn lo a, tua teng khempeuh kumpi in hong pia napi in ah tua na tate na pilsak kei leh a gina lo na ve. Understand? Halleluiah. Halleluiah. I zawn hanga a hau lo, i zawn hanga a hau lo ahi mah kei mate. I zawn hanga a pil lo hi ve hang mate. I zawn hanga i cidam zo lo hi mah ve. A tua teng khempeuh hong kisiansak in ah en i tate mipil suaksak lo. Pasian tawh meiset lo. I hih leh a gina lo hi pan hi ve. A zuau hi lo na, tua ciangah a zuau taktakte hi ve. Amen. Tua ute naute tuni in ah kumpi a suak thei dongdong ciangah Topan eite hih gam hong puak hi. Amen. Hih kumpi tungah lungdam ni. Pasian tungah lungdam ni. Tua in ah Kolose a lian 1, a neu 12, 13 sungah, ute naute aw, nasiatakin i Pa Pasian kiangah lungdam ko dih. Bang hang hiam cih leh eite pen a Tapa tawh khuamial sung pan hong la in ah, khuavak gamah hong la in ah, mi siangthote tawh a gam luah dingin hong kaikhia in ah, eite pen a kilawm lopi pen na qualify hi, kilawmte hong ci ta zen ahih teh Topa tungah nasiatakin lungdam ni. Amen. UN na khem ahi kei a, nang na theih ma in ah Kawlgam ah mi honkhat kisimmawh a, kinuainet a, tua teng khempeuh pen bangmah hi zongin ah, oh, mi tua zah ci leng, i budget tua zah, i sum tua zah, tua panpih ni in ah, nek ding dawn ding a neih kei uh leh la ni, umna ding a neih kei leh inn sapsak ni, sang naupang sangkah ding leh a free in pia ni, kumpi hong suak nop leh zong suaksak lel ni. Tham lo in ah kamphen nangawn nang ka gen nop tam mahmah. A cik teng zong gen kha nai kei mawk ing in ah. Kamphenna sungah tampi tak thei a, kipilsak se lo ding e maw. Halleluiah. Halleluiah. Ok. Topan thupha na vekin hong pia ta hen leh, ci ni leh, siapa sam ni leh. Amen. Ai ve leh lungdam mahmah hang e, tuni gen nop tampi tawh tua teng hi, in, tua i zak teng zong nuntakpih leng, lui gei-ah a kisuan singkung hi bek tham lo in ah, gah citakah a gah ding. Kha nih bek nei lai, tua sungah i gah nai loh kha sawm ai teng zong gah thei ding in ah Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni pen chairman zong khual, hun dang zong khual. Hi ngiat ei maw. A khual tegel in hi in ah, na pai ding zong kikhual ai ciangah tun la, tawpna la zong sa nawn lo dan ah, dinsa in ah, phatna la sa ding in ah, ken thungetna le thupha piakna hun nei ding in ah. Tuni Sumbawi a kum bel gen kei ven, kei bel 60 ci ngei hi lo, mai kal ciang maw. Ha? 39 hi pan maw. Ok. Tua lungdam kohna ken hong nei suak dingin maw. Pisa a ding zong lungdam kohna. Nang e? Tuni maw? Oh, zani maw? Oh, ok. Phamawh kei, nang a bel hong gen hak lua teh. In October kha bawnte pen mi mawkmawk om lo hi. I photphot ei. In, ka ci ciang siampi nang zong pisa na piak nop le, hong gen kik o maw. Lungdam mahmah hang e, tuni hun nuam Topan ah hong ngahsak, hong pai mimal kim Topan a thakin a thupha hong piaksak hen la. Tuni biakpiakna sungah i zak kammalte nuntakpih ngiat ni maw. Khai le thuphatna la. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi honpin zong, phatun Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. Topa Pasian nuam ung e, tuni biakpiakna tak a kipatna uh panin a laitak a tawp dong na ompih manin ah lungdam kong ko uh hi. Tuni nangmah mai-ah biakpiakna kong lui uh, Topa piakkhiatna khempeuh, phatna khempeuh na minthanna ding hi ta hen. Tuni ka lunggulh uh kong nget theihte uh ahi zong, kong nget theih lohte zong na minthanna ding manin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni in Topa, kum 39 a cing Sumbawi lungdam kohna khempeuh, kum khat sungah na sepnate, thupha na piaknate, lungdam a kohna khempeuh Topa, na tapa in lungdam kohna biakpiakna lui a, na it na tate adingin ne ding dawn ding hong piak khempeuh zong lungdam kong ko ngiat uh hi. Nangmah tungah hong bawl ahi a, Pasian mailamah Topa, ama pai mahmah bek tham lo in ah nangmah sungah lungdam semsem dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Amah piakkhiatna hangin a lungdam a, a ne dawn ding mimal kim zong thupha hong hisak ngiat ta in. Siampi zong kum 30 bang Topa na cin na kepnate, hong pulaknate lungdam kong ko uh a, a maingat lai kalsuan nading khempeuh zong Kha Siangtho Pasian in na tapa na ompih ngiat ta in. Tuni nong hopihna kammalte om mah bangin ka gah theih nadingun Jesu Khazih gunpi gei-ah a kisuan na tate hi bek tham loin, gah citakin gah in Pasian na minthanna kilangin, kote zong nangmah nungzui hihna mite muhna ah a kilangsak ka hih theih nadingun, a tapa it neihsun hong pia Pa Pasian hong itna thupha, a nuntakna a sisan manpha tawh hong lei hong tan Topa Jesu hong khiatna thupha le nisim eite thuman lampi a nuntak theih nadingin tha hong pia in, thuman lampi ah hong kha tawntung, hong ompih tawntung Kha Siangtho ompihna in tuni a biakpiakna luinote khempeuh tungah tu le tawntungin om in kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang hi leh Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw.